Arong ichok lupulote atheta men chulik long phitnang jipu sangti abeha ke klematum arona phan panungkuk si ale mate profit ke long ji aphan pu matha lok penajok JCB la pen kaprek mesin aja kong pen sangti ki phur pati hunut ajok langroi langjeng along sangti ki vir de ji apor nangle ulu Lason si langroi langjeng along sangti ki phur ke pachimit me pinajok sangti ki joratum ador ka vipen ki jor ke pahun mon chokchi pu matha parsik ponsi aruni phai kreplia ni kang samman jadung ke do Senma Holder and Supplier Association asai hemalong Bokolia Senma Holder Welfare Society Jilangso Senma Holder Association lapen Senma Holder and Supplier Association songthom chingrum petpen reunion form to si jedon sar pen kachihili ave pin pen isivet association ke doji aphan chekroilo bangso hu jedon sar pen Jackson Kramsa phan Maipu, Bimol Teron aphan Chunbang, Dun Maipu, Harsing Hanse lapen Pawan Phang Chotum aphan Arpu Pekponlo. Lapen Pherangki amai inipon si Karbiang long alo prek jama hawara long. Machinery pen sangti ki phur do an prabjin pen kepang tonji aphan Forest Department pen kepang dakalong ninga klong pen chedon dun an parta sangti abeha ke claim do an atumta bangsoron ke pati pek pideji aphan ta kachuningri padopon thu. Jongsi bangso aron ke kroi kri ke pati pek dokok plote Senma Holder and Supplier Association la pen Forest Department along sai phu ke hoya tum pen chilang rapet si sai dengpon chipari dengpon pupusi SMSE chunbang ke hoya tum herangki amai kang ye hut ning chepong nilidum la tinta long thom association ke dokok penajok penangan akasik sak dua sonlo ala pen ke claim kidam kado ka bean stamin itum ke cheton te pen ajok se tinangan katikuk dulu te bon stamin itum chelang chemun thi pe me ben si non puthot nitum la long thom association postame Bokolia Senma Holder Welfare Society la pen Jilangso Senma Holder Association la pen dak Senma Holder and Supplier Association Manja la long term association stame betum re union bonai thusi betum puthot iprang ke bangji kam ke claim ke dam pameji phansi nitum chingwai lo non het jong alang li tumpen kapang dak ba notice ki pi de pump set mate machinery moholalong kidam tang an arni pen ba inang ningkan pen kipur bom laso joine langroi langjeng sita akhai no si thekdam long lo kadu gobe tum khali tum holder det atum putakali kadu tum ta chethan bom lo lasi pini laso apot alang li tum kamakedeng bang nitum la SMSC kadu gobe tum ata nitum kadu gobe ta nitum Chidondun petlo alang tum hada chorolo Autonomous Council of Hanta lapen Forest Department tumata ni tum chorolo so age claim abangke sangti ki phuro tum pen cheng lok gari ke tai war tum pen cheng lok lapen ke jor ke langdam ke pon tum pen cheng lok la rak do pi asila ka do ka ve tame ajat a category so na thu bang pu bang phi tum punot sangtia beha ke claim along lo pulut atum abang pu bang phi lo pulut tangte ni tum non SMSA long ke chepang room non nang li tumang no jitu ni tum bang pli karja la ke moholdar do an a farman si ni tum karja la si bang putina moholdar putum pusitame sangti ador ke pat doji phansi ni tum karja pu bang nang kini du nai News Report Karbiang Long Live